Hello everyone, tuni nikhon jong mihem mit a kona imo mu phah theilou, lhagao gimnei le thil kidang camera footage a kona ana kimudoh ho chu tuni nikho in jong vetkhomna le seikhomna chu ana nei kit tau hite. Akhat channa hin akihelou account khat a konin hin video lamdang tah khat hi ana ki upload in, ahin hiche account chu a video toh lhanin chun ana kinung suhmang kit tan. Ahin hiche nia athil kapdoh chu internet source jat chom chom in jong ana kimu thei in ahi. Chule hiche nia amanu in athil kapna chu iPhone live camera 1.5 second sung ahi akitin ahi. iPhone live camera kiti chu ipi ham ti ken jong kachoi khah lou jeh le kaman khah lou jeh in kahepon, iPhone choi ho chun nana het khah mai thei u ahi. Ahipi chu hita jongle internet source a akimudoh dungjuia chu hung kisei ahin, hilai a hin amanu in jong hitabang thil lamdang tah khat hi ana kapdoh in ahi. Hilai a chapa ho nunga konin hin mi khat akichih behseh lou khat hi ahung lhaidoh in ahi. Aman jong aven hile a camera result a konin vang chu akimu thei kit pon, ahinla amasanga ana record na a chun ana record doh kha in ahi. Amanun jong hitabang thil lamdang tah a record doh kha le amudoh chu hetna jong anei pon, ana lungdong lheh jengin ahi. Nangin la ipi thil hi camera hin a capture kha ahi jeng dem? Chujongle ipi i ati le ana ki upload na account jong chu ana ki delete jeng ahi dem? Ani channa in England gam a kona YouTuber Really Haunted kitipa in ahin thil git gol git le thil lamdang tah jat chom chom ho hi ana lhung jin, hiche chungchang thu a hin amapa in jong houlimna jong ana nei in ahi. Over the last few nights, it's been absolutely crazy in the house. I don't remember the last time I had a good night's sleep lately, if I'm being honest. Amapa in jong a bedroom sung le a common room sunga chun a CCTV camera ho chu hoi diuvin afih in, ama le aloinu jong nomin akisol diu han tan ahile, hilai a chun hitabang thil hi akimudoh in ahi. What's the matter? What's the matter? Hilai a hin amani nupa vang hin kho ahe han pon, a uicha teni vang hin thil git le gol git ho hi aja thei han in. Chule common room langa chun teddy bear khat hi atou len in, hiche teddy bear a kon chun meikhu bam hi ahung potdoh in ahi. Lee in jong a in a hitabang thil ho hoi diuva capture theina dingin chun SLS camera kiti night vision tabang mudoh theilou thil khat jong mudoh theina thei camera khat ahi. Hilai hin vele chun amu hi Lee ahin, alim hi cartoon shape tabang khat in hin akimu in. Hiche hi ama camera result mong ahin, muthei thil hihen lang mutheilou thil hijongle hin thil jouse hi hiche shape a hi hung kilangdoh a mudoh thei a um ji ahi. Ama jong achangseh na aum pet nikhat ahin, hiche camera chu afih in a imu tan ahile hitabang thil lamdang tah hi ana kimudoh in ahi. SLS camera konin hin Suin alupna chung langa hin ahung kimu thei kit lhu in ahi. Chujongle a common room langa CCTV footage a konin jong hin hitobang thil lamdang tah khat hi ana kimudoh in ahi. Namu thei em nangin? Hilaiya common room a light ahung phet lele pet in hin kidang tah in mi avam kei khat adin hi ahung kimu pil jep in ahi. Nangin Lee insunga thil lung le thil lamdang tah kimu ho hi nalunga ipi nagel em? Chujongle hilaiya Lee tobang abam khat ding hi Lee a room sunga SLS camera kona kimu thil chu hichea Lee ding kimu hi ahi jeng dem? Lee jong a in a hitobanga dei umlou tah thil lamdang tah ho alhun jeh le ana mudoh jeh in chun lungjinna le lungkhamna in ana dimset in ahi. Ihiamtah video hi alhingsetna navet nom uva ahile a YouTube channel Really Haunted na chun ana ve in. Athum channa hin Brazil gama Elias kitipa hin a piano kithem chuh jin ho hi aman jong memory a dingin video record ana kibol jin. Nikhat hi aman jong angaima bangin chun record abol in piano chu ana kijem in ahile nidang tobang lou tah in thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. Aman jong amasang chu aven ahile TV reflection a konin chun anung lama chun mi khat hi atou in ahi. Akinunghei vang uvin anung lang chu aven ahile ima mu thei ding hi ana um kit pon ahi. Hilai TV reflection a kona kimu anunga mi khat tou hi ipi thil chu ahi tadem? Ole piano ngaisang mu theilou lhagao vah le ahi dem? Ali channa hin Japan gama YouTuber Jojo Jo team ho hin akimang talou hotel lui le hotel kisei gimnei tah Senshu Khengkhu Hotel kiti hi explore ana bol uvin. Hiche The Senshu Khengkhu Hotel chu 1951 kuma ana kisa a, 1997 kuma bankrupt boina jeh a ana kikhah ahi. Hijou nungin jong company thum lang hin ana thah bol phat uvin ahinla bankrupt boina jeh hin ana kithah bol kit ji tapon ahi. Thu kihet dol in hiche hotel hi ana gimnei in hotel sunga hin athi le amang jong mi ijat ham khat hi ana um da pon. Chule hilai hotel manager pa jong chu akimu theilou thil khat hin building a konin chun ana sonlha in ana thi e tin jong akisei in ahi. Hilai a chun YouTuber Jojo Jo team hon jong explore ana bolna uvin chun hitobang thil lamdang tah hi ana toh uvin ahi. え、何これ？ どういう、 え？え、何これ？ 失礼します。え、どういう部屋？なんだこれ、どうなってんの？え？ 待って待って待って待って、 何、何、怖い怖い怖い怖い。何、何、何、何、何の音？何の音？何の音？マジで何の音？マジで何の音？なんか泣いてる？やばいやばいやばい。いや、やばいやばいやばい。なんかもう。 何の音？ ここら辺、俺ら以外いんのかな？ Amahon jong mi che gin le chaloh gin ho hi ajauvin, chujongle naocha kah gin tobang khat jong hi aja thei uvin. Amaho jong building sunga um chu amaho bou hidingin akikingcha tapouvin, thil khat vang hi um hidingin agingmo tauvin ahi. Chuin amahon jong lungneo louhelin explore chu abol jom jing uvin ahile thil lamdang tah khat hi amudoh uvin ahi. すいません。 ピクリともしないですよ。 え、見えますよね？ 見えますね。 見えますよね？ 気づくと、僕は確かに見えるんです。すいません。違うのかな？ すいません。 いや、わかんないですけど。 いや、もうちょっとやだ。 え、あの木ですか？え、違いますよね？ちょっと待って待って。 もうなんかちょっと鳥肌が止まんないんですけど。 ちょっと。外だ。 木で、違う？ 木っすね。人隠れてる。Amaho team in jong hilai a kotgal lama hin mi khat dinga amaho lam ahin vet hi amu thei uvin, ahinlah hiche mi kimu chu chamlou kah in ana mang kit tan ahi. Chuin amaho jong ol ol in aga nai phei uvin, amun chu aga ve uvin ahile ima mu thei ding hi ana um kit pon ahi. Chule Jojo team in jong a explore bolnauva athilmu chu hichan in hin ana kichai pon, amahon jong building muntin lah a check le nauvin chun amahon amudoh lou thil khat hi a video upload jouva konin a viewers hon ahin seinauva kona ahin mudoh le ahin hetdoh thil lamdang tah khat ahi. 去年、そうだね、2018年の秋頃。あ、違う、6月か。6月に始まって、去年の、そうだね、2018年の秋頃。 で、それがピタッと。 うん、ピタッと止まっちゃったんだよね。それから8階に。はい。帰ります。 Namu thei em, hilai a hin ache phei pet uvin hin hotel room sung khat a hin akihelou mi khat hi adinna banglang angat hi akimu thei in ahi. Hiche thil hi amahon jong ana pum mudoh lou le ahetdoh lou thil khat ahin, isei ma vang uvin chun YouTube comment lama kona a viewers hon ahin seipeh uva kona bou ana het u ahi. Jojo team ho tahsan dan in hilai a kimu thil hi anjou lama amahon amudoh u mi toh chun kilou asah uvin hichu hiding ahi atiuvin. Chule hiche lhagao lamdang tah kimu hi hiche lai building a ana thi ho lhagao hiding ahi tin jong ana seiuvin ahi. Anga channa in YouTuber Mindset TV kiti teni loicha hin Mukbang gam a achangseh nau um in khat hi explore aga bol lhonin, a in neinun aseina a chun, jan teng le hin a window polam a chun chapang ogin le chapang kichep gin hi kaja jie atin ahi. Mindset TV tenin jong hiche lai in mun alhun lhonin chun thil khat hi amudoh lhonin, hiche thil chun amani asulung theh lheh lhonin ahi. This looks like dog nose, you know how it drifts down? You know what I'm talking about? Like when a dog, like, sticks their nose constantly? That absolutely does not look like that. That looks like fingers. Hiche window glass chu khut a kitham bangin khun akisupol in amani in jong apolam chu aga ve lhon tan ahile hitobang thil hi ahin mu kit lhonin ahi. Ooh. Hey. Real quick. No bull. Whoa. Do these look like adult footprints or? No. Those look like kids, right? Hold on. I just want to do this for the viewer's sake. Here, look. This is the size of one of my footprints. That's an adult footprint. Those are tiny, huh? Look at them. Like they ran across it. Something. Hey, there's no more footprints. Huh? There's no more footprints. They stop. They didn't even get all the way. They got, like, right here on the other side of the creek. But look, look, look at the bridge. Yeah. They stop. And there's none around here. That's wild. That's a trip. That is a trip. Hilai window glass a hin chapang khutnung aumin, amanin jong polang chu aga ve lhonin ahile, polam a lei a jong chun chapang kengnung hi ana um kit in. Chule kidang tah in hiche chapang kengnung chu kal nga kal gup ason jou lhon nungin ageina lam kihelouvin ana um kit tapon ahi. Chuin amanin jong in a chu hetdoh le mudoh thei aum kha dem tin chun spirit box jong chu aladoh lhonin kholna anei lhonin ahile ima mudoh thei ding chu aum kit pon. Hichun amani jong camera ho chu afit tuh lhonin a imu lhon got tan ahile window lama konin chun in neinun asei ma bangin chun chapang ogin hi ahin ja lhonin ahi. You hear that? Yeah. It sounds like a song. That's weird, bro. That's weird, dude. We should get the flashlight. That's weird. Hiche chapang ogin kija chun la asah dan in khun akija in, amanin jong gavet ding tin vanlum keh a dinga akigong lhonin ahile, polama chun thil lamdang tah khat hi agalmu lhonin ahi. Hey, cut the light. Dude, I swear to God, I just saw something run past, like, outside. Something moved. What is that? Do you see that right there? Dude. What is that? Oh, bro, it's moving. It's moving. What the is that? Oh my God. Dude. What the, bro? I can't. I thought that was a shadow. Oh my God, bro. It, like, disappeared. Dude, I'm feeling all types of weird right now, dude. Amanin jong chapang fingerprint le leiya chun chapang kengnung ana mu lhonin, chule chapang ogin hi ana ja lhonin, tun vang kidang tah in chapang li hi dinga kilom neo khat hi leiya chun adingin ahi. Hiche ni jan chu dap lheh a, bubong jong hi ana sa lheh a, polanga chu umna chi jong hilou dan ahi. Chujongle hiche in chu gama achangsehna um ahin, akinaipi in dang le mi jong koima aumpon ahi. Hitia midang koidang umlouna mun le hibang dap noiya chapang lasah gin kija a, hilaiya chapang khat kimu ding hi ipi chu ahitadem? It's moving. What the is that? Oh my God. Dude. What the, bro? Agup channa hin YouTuber Laura Kitchen kiti nu hin, ama hin a YouTube lama hin neh le chah lampang ho hi asip dan hi ana hilin ana bol jin ahi. Nikhat aman jong achapa toh chun live abol lhonin, achapa umchan thu ho chu seiyin ahoulim le in ahile, hilaiya hin aitah a jong suhkhalou thil khat hi anunglam lhon a chun ahung soh in ahi. Because she did pass away, like, 20 years ago, and I'm like, "Why are you doing that?" Like, you know, for a solid month. And then finally he stopped getting a reaction out of me. So we were at the back door, and the dog, he hit the button. So he hits the button, and it goes, "Your mom's dead." What the What was that? So, anyways, I hear in the back by the stairs, 'cause the stairs are the opposite. That's an evil story. Evil story. Sorry, typing too fast to spell it right. I don't know. Sometimes I get a feeling there's something happening in my house. The cabinet behind you just opened and closed on its own. What? Is that what that was? Ah! The f is that? What was that? Oh. Ah! Get the f out of here, I'm out of here. What the hell? Amanu jong ahoulim le in ahile, anung lama kot khu achamin akihongin akikhah kit in. Agolgin chu ana jajap lhon lai in ahin agel thupi behseh lhon pon, hitin chun mabanin ana houlim le lhon in ahile, a YouTube comment lama konin chun a viewers ho chun ahin seipeh uvin ahile, amani nucha jong lungdong tah in hiche lai box sung chu agave lhon in ahile, thil ho chu ahung lendoh be in ahile, amani jong kicha tah in hilai a konin chun ana jamdoh lhon in ahi. Asagi channa hin California gama TikToker Vali kiti nu hin lhanga bap lhingna lai achapa umchan ji ho hi video record abol in short video ho chu ana sem ji in ahile, nikhat hi aman jong lungdon umtah thil khat hi ana record doh kha in ahi. Hilai a hin naosen kichepna doli hi akimu theilou thil khat hin ahin salhahpi dan in khun akilang in ahi. A viewers hon aseina uvin chun thil kang khat hin hiche doli chu asalhah dan in khun aume tin asei uvin. Amanun aseina chun hiche thil kang chu hilai a kimu doli ato akang hi kimu ahi bouve atin ahi. Amanun vang lhagao phalou dang ima hi agingmo pon, ana mollemsa anu chapangpa dinga hi api alhagao hin atupa hi ahung visit hinte tin ana gingmo in ahi. Chule loite ho tunia dingin hin hichan in akichai tai. Ngailutna neitah in like, subscribe, share neina bolpeh ding uvin kahin teme. Video thah le ana kimu kit tau hite.